Cluain Lara, seaimpíní 2008, bhuaileadar Currach Chaitlín sa gcluiche leathcheannais. Tá cúigear den fhoireann seo a d'imir i gcluiche ceannais na hÉireann faoi 21. Sin iad an bheirt O'Donovan, Darragh Conan, Nicky O'Connell agus John Conlon. Tá Ceatharlach ag imirt i ngrád na sinsear ó 1995 agus níl craobh riamh buaite acu. Fuair siad an ceann is fearr ar Cill Mháille sa gcluiche leathcheannais seachtain ó shoin. Anois poc amach anseo ag Seán Hayes. Buailte amach fada. Briste síos. Titeann sí anuas ar Conlon. Briste síos. Agus glanta amach ag an gcúlaí ansin síos an líne. Teacht fríd anseo. Seán Collins. Seans ag Collins ach blocáilte go hiontach ag an gcaptaen Tomás O'Donovan. Tá sí ar an talamh ansin. Brian Woods ag déanamh go maith. Tá sí fós ag Woods. Agus glanta amach ag Woods ansin cé go raibh Conor McGrath in aice leis. Síos chomh fada le Honan. Sin an fear. Ghnóthaigh sé imreoir óg faoi 21 is fearr sa tír i mbliana agus sin scór inspioráideach faighte ag Darragh Honan. Tógtha go maith ag an mac léinn atá UCC. Anois tús an-mhaith curtha ag Cluain Lára leis an gcluiche seo. Cinnte is iad Cluain Lára rogha na n-údar inniu. Seaimpíní 2008, níl mórán daoine ag tabhairt seans do Cheatharlach. Déanta go maith ansin, lár na páirce ag Ceatharlach. Teacht amach tá Liam Markham, seo duine eile de na fir a bhí ag imirt don foireann faoi 21 ach déanta go maith ag fear eile acu, Dónal O'Donovan do Chluain Lára. Anois tá sí faighte ag Damien Browne. Seans ó Damien Browne, bhfuil sí ag dul isteach? Ach tá sí faighte ansin ag an gcúl báire glanta amach ag Ger O'Connell. Pas amach anseo ach pioctha suas ansin go hálainn ag Seán Chaplin. Spás cruthaithe ag Chaplin. Iarracht mhór millteach ard. Bhfuil sí cruinn? Níl mé cinnte. Deir an maor go bhfuil sí thar an trasnán. O'Connell an péintéir atá 30 bliain d'aois buailte amach aige sin. Briste síos. Fós ar an dtalamh. Tá sé sleamhain amuigh ansin inniu. Tá an pháirc fliuch. Bhí mé thíos ar an bpoll. Tá sé an-an-fhliuch. Anois, tá sí ag cur siar ó Tommy Lynch. Anois agus ag O'Donovan. Glanta síos. Isteach ansin i dtreo na tosaithe. Ach déanta go maith ansin ag caiptín Cheatharlach Barry Duggan agus glanta amach ag Duggan. Síos i lár na páirce ansin. Tá an chaiptín ansin, Tomás O'Donovan. Seo fear mór láidir. Tá sé breá ábalta liathróid a iompar anseo. Gualainn crua buailte ag O'Donovan ach tá sí caillte aige. Tá an clogad caillte chomh maith aige agus glanta amach ag cúlaí Cheatharlach. Briseadh síos is gnóite go hálainn sin ag Brian Woods. Pas fada ó Woods. Titim síos ansin agus teacht amach anseo tá Hennessy. Fennessy. Tá sí fós ag Fennessy. Pas deas amach fada le Honan. Honan agus seilbh aige. Beirt timpeall air. Fós ag Honan. Bhfuil feall déanta? Níl. Curtha siar fada le Fennessy arís agus blocáil iontach déanta ar Fennessy. Seans ag Madden agus tá an ceann sin imithe thar an trasnán. Scór sin tógtha go maith ag Donal Madden. Anois muid fan leis an bpoc amach ó Seán Hawes. Tá an bháisteach ag titim anseo arís in Inis. An-an-fhliuch, an-an-deacair ag na himreoirí amuigh ansin ar an bpáirc. Briseadh síos ansin, goil síos air sin tá Cathal Chaplin. Níl sé in ann í a fháil. Smachtaithe go hálainn ansin ag John Conlon. John Conlon a faoí mar laoch na himeartha sa gcluiche ceannais faoi 21 i mbliana in aghaidh Chill Chainnigh. Pointe amháin a bhí ann an lá sin. Sé sé Cormac O'Donovan a fuair an pointe cinniúnach an lá sin. Anois, teacht fríd anseo, Seán Collins. Cur ar aghaidh ag Collins, fad le Damien Browne. T-uafás spáis ag Browne, i bhfad an iomarca spáis aige. Bhfuil sé in ann an scór a thógáil? Buaileann sí posta. Seans ag McGrath agus cúl faighte ag Conor McGrath. Tháinig sí anuas gon phosta, bhí an iomarca spáis aige agus chríochnaigh sé go hiontach í. Níor chuir sé isteach ina láimh ar chor ar bith, chríochnaigh isteach sa gcúinne. Anois Damien Browne leis an bpoc sleasa. Ceann fada ard ach istigh faoi ansin tá Tomás O'Donovan, caiptín na foirne. Ní éiríonn leis í a phiocadh ach tá sí glanta amach ag O'Donovan. Síos i lár. Cosaint mhaith ansin ó chosantóirí Cheatharlach. Agus glanta síos na páirce ansin ag Pat O'Hare do Chluain Lara. Spás anseo ag Darragh Honan. Tá an fear seo contúirteach ach sleamhnaíonn sé. Fós ag Honan. Bhfuil sé in ann scór a thógáil? Seans ar chúl, stoptha ag an gcúl báire. Tá ag iarraidh piocadh, botún ón gcúl báire agus cúl! Cúl faighte ag Cillian Fennessy. Botún ón gcúl báire. Feicimid anseo arís, ní raibh sé in ann í a phiocadh. Ní raibh Fennessy ach tarraingt uirthi. Seans go b'in cúl cinniúnach do Chluain Lara. Ceatharlach, sin an chéad chluiche ceannais ariamh acu. B'fhéidir nach bhfuil an experience acu ansin. Anois déanta go maith ag an fear lár páirce, Seán Chaplin, fós ag Chaplin agus ceann fada curtha isteach aige. Bhí an seans anseo arís ag Conor McGrath, spás ag McGrath, sleamhnaíonn an cosantóir, fós ag McGrath agus cúl ag Conor McGrath. Níl an fear seo 18 mbliana d'aois, sin an dara cúl faighte aige inniu. Feicfidh muid ansin sleamhnaigh cosantóir agus bháigh McGrath. Anois tá Ger O'Connell ag teacht amach le an poc saor seo a thóigeáil. Cinnte go gcuirfidh sé fada síos ar bharr na tosaithe. Go suas sin briste síos. Déanta go maith ag Fennessy. Níl Fennessy, níl sé ach 17 mbliana d'aois. Déanta go maith ansin ag Pat O'Hare. Fós ag O'Hare. Siar chomh fada le Conlon. John Conlon. Tugann Conlon faoi iarracht. Ceann mór ard, ceann mhisniúil. Bhfuil sé cruinn? Tá sé cruinn. Scór maith tógtha ag mac léinn óg atá ag staidéar in Ollscoil na hÉireann Gaillimh. Anois an poc saor curtha isteach. Ceann chontúirteach i measc na cúlaithe ansin. go Creatlach. Ach déanta go maith ansin Michael Hawes. Hawes agus an sliotar ina sheilbh aige agus glanta amach ag Hawes. Briste síos ansin, Tríag O'Donovan. Cormac O'Donovan is spás aige. Tá sé breá ábalta na scóranna a thóigeáil an fear seo. O'Donovan óna thaobh clé agus sin scór iontach ó Cormac O'Donovan. Anois Michael Hawes leis an bpoc seo. Buailte fada síos i gcúinne. Cosaint mhaith ansin ag caiptín Chluain Lara. Bhfuil sí fós aige? Níl, tá sí caillte aige. Teacht amach anseo ag McGrath. Maith thógtha leis an fear seo. Tá sé an-an-sciobthaí. Casfaidh sé an-an-sciobthaí ansin. Bhfuil sí sin cruinn? Sin scór iontach. Fuair sé dhá chúl sa chéad leath. Tá pointe eile faighte aige anois. Anois tá an ghrian tagtha amach anseo agus glanta síos an líne ansin. Cé tá istigh ann? Tá Darragh Honan istigh ann. Istigh ann freisin tá Donal Madden. Ach tá an seilbh anois ag Creatlach. Tá sí caillte acu. Teacht amach ag an gcaiptín. Bhfuil feall déanta ansin ar Barry Duggan? Níl, a deir an moltóir. Teacht fríd ansin tá John Conlon. Seilbh fós ag Conlon. Brú ansin ag teacht isteach ó chosantóirí Chreatlach. Pas curtha trasna, ceann chontúirteach. Siar anseo chomh fada le Tommy Lynch. Spás ag Lynch. Bhfad an iomarca spás aige. Ceann iontach ard. Bhfuil sí cruinn? Tá sí sin. Scór an-mhaith tógtha ag Tommy Lynch. Cruthaithe ag John Conlon an t-am sin. Anois Nicky O'Connell. Buailte aige. Níl sí éiríonn sé rómhaith léi. Gnóite go maith ansin ag Conor McGrath. Déanta an-an-mhaith ag an bhfear óg. Níl sé ach 18 mbliana d'aois. Déanta go hiontach ag pas curtha ar aghaidh ach teacht amach ansin Donal O'Donovan. Déanta go hiontach ag O'Donovan. Pas curtha fada síos síos an líne. Teacht trasna. Titeann Donal Madden. Seans ag Honan b'fhéidir. Bhfuil sé in ann í phiocadh? Tá an fear seo an-an-chontúirteach. Seilbh fós aige ach tá cosaint iontach déanta ag chosantóirí Chreatlach. Fós ag Madden. Níl aon duine ag dul cúl níos fearr. Beirt as Creatlach timpeall ar Madden. Anois tá ag dul pas a chur siar agus, á, níl duine ar bith ansin go Chluain Lara. Drochphas amach ó Donal Madden. Seilbh ansin. Teacht tríd Seán Collins. Seans ag Collins. Tógann sé faoi iarracht. Ní thiocfaidh sí sin sách fada. Titfidh sí. Ceann chontúirteach. Seans ag Pádraig Chaplin. Spás ag Chaplin. Agus tá cúl faighte ag Chaplin! An b'in í an scór is cinniúnaí fós? Ní cheapaim go bhfuil sé rómhaith. Feicfidh muid anseo arís é. Ní dhearna sé teagmháil iontach léi. Ní bheidh Ger O'Connell sásta leis sin. Agus iad Creatlach seaimpíní an Chláir 2009. Oh, just can't describe it now after that win there. It was unbelievable there. I thought there for a while it was going away against us there. Like we had a few chances there from frees and we're going wide and they got on top there with a point or two ahead there. But when I got the goal chance now, I honestly thought we were 2 points down. So that's why I went for it now. If I know it was a point, I would have gone for or a point down, I would have gone for the point. Like so, just unbelievable. It's indescribable. Like we've been seniors since '94. Like and we were struggling there for years there with senior B, but the last few years now we got a good squad, good underage coming through. Like and the three lads in 21s this year. Like and last year, like when we got knocked out by the Market point in the qualifying, we thought our chances gone. Like it was the worst feeling in the world, but we got back this year and we had the luck like against Wolfe Tones hit the crossbar in the last minute. They should have tapped it over. It could have been playoff, but the luck has been with us this year. It's just unbelievable. No, I can't really describe it. I suppose we want to get out for 2 days, but I don't know. We'll be thinking about it all right. Yeah, we want to give a good show of ourselves now down in Ballygunner. Like it'll be tough down there in 2 weeks. Like they've won a few Munsters there. They've been.